And another very shortly, you can see, as I said, in the metabolic syndrome, there is a problem also of the glucose tolerance. So it is seen that even in people that have glucose intolerance, the use of glutathione can improve the glucose intolerance, and some very frequently, mainly in all aged adults with damaged glucose intolerance, the implementations of the therapy with glutathione has shown a very good response in improvement of intolerance, in improvements of glucose metabolism. อันนี้ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่แสดงถึงผลประโยชน์อย่างหนึ่งของกลูตาธิโอนต่อคนเจ็บที่เป็นเบาหวานหรือคนเจ็บที่อยู่ในภาวะก่อนเบาหวานเนาะที่มีภาวะน้ำตาลสูงนั่นก็ถือว่ามีประโยชน์ลดพรภาวะน้ำตาลสูง And now regarding alcoholic liver disease, it has been used in Italy for a long time. At the beginning, it was the main pathology. Now it is being used a lot with non-alcoholic fatty liver disease because it is the widespread in Europe. But glutathione is well studied and very widely used also in alcoholic liver disease because, as you can see, the mechanism of alcoholic liver disease promote important increase in oxidative stress via mitochondrial defects and the production of free radicals, which are the steps that I explained previously, where glutathione can have a very good potential effect. วันนี้การใช้กลูตาธิโอนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนเจ็บที่เป็นพยาธิตับจากการดื่มเหล้าเนาะก็ถือว่าการใช้กลูตาธิโอนก็มีประโยชน์เนาะเพราะว่ามันช่วยในการลดพรสารพิษก็คือเพิ่มธาตุอะนิโมนอิสราอยู่ในมิโตคอนเดรียเนาะฉะนั้นมันจะมีประโยชน์ต่อคนเจ็บกลุ่มนี้เนาะ And you can see all the evidences for who want to know a bit more regarding mechanism and what you can wait after treating patients with alcohol liver disease. Here are reporting all the references regarding the glutathione in alcoholic liver damage. ถ้าผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งข้อมูลต่างๆแล้วเพิ่นไว้อยู่ลุมสไลด์เห็นเลยเนาะมีเวลาเข้าไปเบิ่งตื่นเนาะSo there is an approach as antioxidant, as I said, to the treatment of alcohol liver disease. And this is because as for NASH and for NAFLD, there is no specific treatment. In that case, the role of glutathione is important because it reduces the oxidative stress. And so given this importance of oxidative stress in the progression of the disease, this treatment, various treatments, and glutathione in this specific context can have been employed with success. So this is shown in several clinical studies that have shown the favorable effect of reduced glutathione short-term or long-term administration on alcohol liver disease. อันนี้ก็เป็นเว้าถึงกลไกเนาะที่ว่ากลูตาธิโอนเนาะเฮ็ดหน้าที่ในการต้านอะนิโมนอิสราอยู่ในคนเจ็บที่เป็นพยาธิตับเนาะย้อนการกินดื่มเหล้าเนาะซึ่งว่ามันจะช่วยเนาะเพราะว่ามีการค้นคว้าหลายบอนเนาะที่เพิ่นเห็นมามันมีผลประโยชน์ทั้งบวกเนาะเพราะว่ามันลดพรเนาะครับอะนิโมนเพิ่มอะนิโมนอุสระแน่นอนลดพรภาวะการถูกทำลายของตับจากเหล้าเนาะในระยะสั้นและในระยะยาวเนาะSo if we want to show very briefly the studies, there are several studies that have used the glutathione for 15 days, 30 days, or even more than 30 days. And it is seen an improvement since the beginning. Even with 15 days, there is an improvement. But this improvement in liver function test is increased with longer period of treatment with glutathione. อันนี้เป็นการค้นคว้าที่ใช้กลูตาธิโอนในคนเจ็บที่เป็นพยาธิตับจากการดื่มเหล้าเนาะซึ่งว่าเพิ่นเฮ็ดติดตามว่าผลประโยชน์จะส่ำใด
ใช้ประมาณ15มื้อ30มื้อหรือหลายกว่าหันเพิ่นก็เห็นว่าผลประโยชน์มันมีหมดทุกระยะการใช้เนาะแต่ว่าถ้าเฮาใช้ระยะยาวเท่าใดผลประโยชน์ก็จะหลายเท่านั้นเนาะAnd another very important data is that there is a study that have shown that despite continuing drinking alcohol, if you use glutathione, the damage in the liver is lower. So you know that sometimes people is very difficult to say to not drink at all immediately. So the importance is that if in people that use harmful alcohol dosage, you can start with a psychological treatment to reduce alcohol consumption, but adding glutathione could be helpful despite people continue to drink. วันนี้ผลประโยชน์ของการใช้กลูตาธิออนก็มีผลประโยชน์นอกจากคนเจ็บที่ว่าหยุดดื่มเหล้าเนาะถ้าสำหรับคนเจ็บกลุ่มที่ว่าบ่สามารถหยุดดื่มเหล้าได้เลยนะเพิ่นก็ติดตามเบิ่งเนาะกลูตาธิออนก็มีผลประโยชน์ในการลดพรการถูกทำลายของตับจากเหล้าเนาะSo these are the dosages. I will tell you dosages in the table by the end. But what I wanted to say is that since the beginning, the effect starts, so even with 15 days, but the best period duration of the treatment is 3 or more months in order to get better results in the liver function. การใช้ยาก็คือโดสของยาก็ตามนั้นเลยเนาะและวันนี้ระยะเวลาเฮาก็ว่ามาแล้วเนาะทุกๆระยะเวลามันมีประโยชน์คือกันแต่ว่าถ้าเฮาใช้ดนเท่าใดโดยเฉพาะหลายกว่า3เดือนมันจะมีประโยชน์สูงสุด And here only shortly to tell you that glutathione is very important also for viral diseases. It is considered with antiviral activity. It is not exactly an antiviral at all, but it can help the liver cells to get recover in the course of hepatitis B, hepatitis C, HIV infection, because it has a potential role in the immune system as also in the recovering cells that can be damaged from virus. So it could be used in addition of antiviral therapy or in the waiting time until people has to have antiviral therapy. Glutathione can be useful for his role as antiviral. นอกจากนั้นเพิ่นก็มีการสังเกตจากบทค้นคว้าปี2013นะว่ากลูตาธิออนก็ยังสามารถมีบทบาทในการนำใช้ในคนเจ็บที่เป็นพยาธิไวรัสเนาะเพราะว่าจะเป็นไวรัสHIV hepatitis เนาะอินฟลูเอนซ่าเนาะไรโนไวรัสและอื่นๆเพราะว่ามันช่วยในการต้านอนุมูลอิสระและลดพรการถูกทำลายของจุลังฉะนั้นแน่นอนเวลาเฮาติดไวรัลเนาะกลูตาธิออนนี่อาจจะมีประโยชน์เนาะในการลดพรการทำลายของไวรัสของจุลังห่างกายเนาะฉะนั้นเห็นห่างกายฟื้นคืนโตได้ไว Just a second. And these are the mechanism of action in case of viral hepatitis. As I said to you at the beginning, it play a role in the interactions it plays a role in the interaction between viral and all the components of cellular in case of damage from virus. As the second steps during viral replication, the loss of glutathione is due to the rapid incorporation of cysteine into the viral gene, which use this amino acid. So the glutathione is reduced during viral infection. So in that case, the damage could be increased. So adding some glutathione could be very helpful for the cells. ฉะนั้นการคล้ายๆกับว่าเมื่อกี้เนาะก็คือว่าเวลามีไวรัลอินเฟคชันในร่างกายเนาะเพิ่นพบว่าเนาะกลูตาธิออนอาจจะมีผลประโยชน์เพราะว่าในระยะต้นที่ว่าเวลามีไวรัลอินเฟคชันเนาะเพิ่นเห็นว่าคนเจ็บที่มีไวรัลอินเฟคชันน่ะกลูตาธิออนระดับกลูตาธิออนในร่างกายมันจะมีต่ำเนาะและระยะที่2เนาะเวลาไวรัลหันมีการออกแม่แพร่โรคเนาะขยายตัวเนาะก็จะพบว่ากลูตาธิออนอยู่ในร่างกายก็ต่ำฉะนั้นถ้าเฮาเพิ่มกลูตาธิออนเข้าไปในร่างกายเนาะเพิ่นคิดว่ามันจะมีผลประโยชน์ในการลดพรการขยายตัวของเสื้อพยาธิแล้วก็เพิ่มการลดพรการทำลายของไวรัสต่อร่างกายเนาะ
So this is something that demonstrates how is important what is the improvement of transaminase level and all biochemical levels during use of glutathione in patients that had not eradicated viral hepatitis by interferon therapy. So if you can see here that when we use glutathione at the last column, there is a very good improvement, the significant improvement in liver function tests. อันนี้เป็นการค้นคว้าที่เพิ่นให้การปิ้นปัวด้วยอินเทอร์เฟอรอนเนาะในคนเจ็บที่เป็นเฮปาไทติสซีเพิ่นเห็นว่าในกลุ่มที่ว่าได้รับการปิ้นปัวจากอินเทอร์เฟอรอนแล้วบ่ได้ผลนะและเพิ่นให้กลูตาธิโอนเข้าไปเพิ่นจะเห็นว่าหน้าที่การของตับจะดีขึ้นหลายเนาะฉะนั้นก็เป็นอีกอันตัวอย่างนึงที่อาจจะได้ใช้ในคนเจ็บกลุ่มนี้เนาะ And few words in the use of glutathione in oncology. In Italy is very well used as a helpful component during chemotherapy. And so you can see here, these are all the roles, so you can explain after, all the role of glutathione during chemotherapy in people with cancer. วันนี้อีกอันคนเจ็บกลุ่มนึงที่อาจจะมีประโยชน์เป็นคนเจ็บที่เป็นมะเร็งเนาะเพราะต้องได้ใช้สารคีโมเทอราปีในการปิ้นปัวเนาะซึ่งมาในเวลาปิ้นปัวด้วยคีโมเทอราปีร่างกายจะถูกทำลายจากยาหลายเนาะฉะนั้นการใช้กลูตาธิโอนนี่จะมีประโยชน์หลายเนาะในการเฮ็ดให้การควบคุมพยาธิมะเร็งเฮาหั่นน่ะดีขึ้นของคนเจ็บเพิ่นดีขึ้นเนาะแล้วก็เฮ็ดให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นพอหลังๆนั้นแม่นเพิ่นเว้าถึงว่ามันลดพรการทำลายของจุลังจากสารคีโมเทอราปีเนาะ So as I said, it is not an antiviral, it is not a chemotherapy, but it could be used as added therapy because for its activities during antiviral therapy or during chemotherapy therapy, and it is shown very well in this study with its role as agent that can be helpful for neuropathy. In people that are using chemotherapy, you know that there is lots of nervous damages, and so this study have shown that compared with placebo, there is a very good improvement in neuropathy. The neuropathy was much more less severe in people that are used glutathione together with the chemotherapy treatment. What is the main key of this is, first of all, that people can continue chemotherapy because sometimes, you know, the chemotherapy has very bad side effects. So giving glutathione can help in continuing in better quality of life and continuing chemotherapy. ฉะนั้นกลูตาธิโอนเนาะก็แม่นมีผลประโยชน์บ่แม่นยาปิ้นปัวหลักแต่เป็นยาปิ้นปัวเสริมเข้าไปเนาะตัวอย่างเวลาเป็นไวรัลอินเฟคชั่นเป็นเฮปาไทติสซีบ่หรือว่าเป็นมะเร็งเนาะและไปใส่คีโมเทอราปีพอเพิ่นมีการค้นคว้าแสดงให้เห็นว่าเวลาให้กลูตาธิโอนไปพร้อมๆกันในเวลาคนเจ็บใส่คีโมเทอราปีตัวอย่างในนี้เนาะผลกระทบต่อเส้นประสาทเนาะหรือว่า neuropathy หันลดลงหลายเนาะAnd now I am arriving, this is the same, giving during chemotherapy the improvement in neuropathy. And now only 1 minute in the product that Mary already presented. This is the TAD, is authorized in these dosages. Can you just... กลูตาธิโอนนี่มันเพิ่นผลิตออกมามีหลายขนาด From our agency of drug in Italy. ที่ถืออนุญาตให้ใช้ก็แม่นมีขนาด600 2004 2005กับ 4008เนาะ And see, the mainly use is 600 and 2,500 for hospital use. มานี่สิ่งที่เพิ่นแนะนำให้ใช้ก็คือว่ามันมีขนาด600ต่อไว้เนาะและก็ขนาด 2,500 เนาะต่อไว้เนาะThese are the posology that you can find in the documents that you have already have been distributed for different indications. อันนี้สไลด์นี้นะข้อมูลอยู่ในเจียที่ได้พิมพ์ออกให้แต่ละทานอยู่หน้าโต๊ะเนาะก็เป็นข้อมูลผลข้างเคียงเนาะ
และก็ผลประโยชน์และก็โดสที่ใช้สำหรับกลูตาธิออนเนาะ And regarding the safety profile, it was excellent. You can see in these two tables, there are very, very few, maybe not related to the drugs. I am just going, these are already reported in our SUR, in the Italian Drug Agency. So very, very few, maybe no side effects. อันนี้เป็นเพิ่นสรุปเนาะผลข้างเคียงของยากลูตาธิออนตั้งแต่เพิ่นใช้มาตั้งแต่ปี 1989 จนฮอด 2014 ก็เห็นว่าผลข้างเคียงมีน้อยเนาะ And these are the consideration in using TAF, so from this company. อันนี้บริษัทเพิ่นแนะนําให้ใช้ในบางกรณีหลายกรณีตามนี้เลยเนาะ The last one. ตัวสุดท้ายก็แม่นเพิ่นก็ว่ายานี้กลูตาธิออนนี่เป็นยาที่ว่านั้นมีประโยชน์แล้วก็กินแล้วหั่นนั้นหรือว่าได้รับคนเจ็บได้หาวแล้วบ่ค่อยได้มีผลข้างเคียงน้อยเนาะ And I finished this is how it can be eliminated by the body. And with this, I will only thank you for your attention. These are the therapeutic indication, but as I said, you can use glutathione for any kind of disease, as I explained. อันนี้เป็นขอบวงซี่ในการใช้กลูตาธิออนเนาะที่ว่ามันจะมีอยู่ในเจียแล้วก็อยู่ในสลากยานําเนาะ Very wide therapeutic use. สามารถใช้ได้หลายพยาธิเนาะที่เพิ่นแนะนําให้ใช้เนาะ And I would like to thank you very much for your attention. ขอบใจหลายๆจ้ะ